लेट्स स्टार्ट विद आवर टुडेज लेक्चर। इन द प्रीवियस लेक्चर वी हैव कवर्ड द रेट एनालिसिस फॉर द इंटरनल वॉल प्लास्टरिंग, इंटरनल सीलिंग प्लास्टरिंग एंड द इंटरनल सॉरी एक्सटर्नल वॉल प्लास्टरिंग। ओके, सो द प्लास्टरिंग रेट एनालिसिस फॉर द प्लास्टरिंग ऑफ द वेरियस टाइप्स ऑफ द प्लास्टरिंग वी हैव ऑलरेडी कवर्ड इट। एंड नाउ द नेक्स्ट आइटम ऑफ द वर्क सिरेमिक टाइल फ्लोरिंग। नाउ वी आर गोइंग टू परफॉर्म अ रेट एनालिसिस ऑन द सिरेमिक टाइल फ्लोरिंग। Okay, so the specification for the ceramic tile floorings are providing a laying matte finish ceramic tiles of size 30 cm by 30 cm. Okay, जर तुम्ही पर्टिक्युलर टाइल्स खरेदीला गेले असणार कधी, ओके, द पर्टिक्युलर सेलर ऑर द मॅन्युफॅक्चरर विल प्रोव्हाइड यू द टाइल्स ऑन द पर ब्रास बेसिस। ओके, जे काही पर्टिक्युलर क्वांटिटी आहे ती मीटर स्क्वेअर मध्ये म्हणजेच ब्रास मध्ये ती घेतली जाते। जेव्हा तुम्ही पर्टिक्युलर टाइल्स कोणती असो, बाथरूमची टाइल्स असो, डॅडो असो किंवा तुमची सिम्पल फ्लोरिंग असो, ते जे काही क्वांटिटी आहे दॅट विल बी इन द ब्रास। ओके, सो द जनरल टाइल साईज विल बी 1 फीट बाय 1 फीट ऑर इन जनरल केसेस। ओके, जे काही आपले नवीन टाइल्स असेल त्याच्यामध्ये 2 फीट बाय 2 फीट किंवा 2.2 बाय 2.2 आणि 2.5 बाय 2.5 सुद्धा असते। ओके, जनरली टाइल्स आर प्रोव्हाइडेड इन द स्क्वेअर सेक्शन। ओके, so the tiles are here the particular tile section is of 30 cm by 30 cm, that is 1 feet by 1 feet. Okay, almost 1 feet by 1 feet. Oh, conforming to the IS, the IS is given, is it not? Okay, okay, and the thickness of the particular tile flooring is 7 to 8 mm thick. Okay, depending upon the thickness of the tile, the particular rate of that particular tile will be different. ओके, इवन टू द सिरॅमिक टाइल्स, जरी तुमची सिरॅमिक टाइल एकच साईजची असली, स्टील डिपेंडिंग अपॉन द थिकनेस ऑफ दॅट पर्टिक्युलर टाइल द रेट विल बी डिफरंट। देअरफॉर द इम्पॉर्टंट फॅक्टर इज व्हॉट इज द साईज ऑफ द पर्टिक्युलर पर्टिक्युलर टाइल अँड द थिकनेस ऑफ द पर्टिक्युलर टाइल। दिस विल डिफाइन द पर ब्रास कॉस्ट ऑफ दॅट पर्टिक्युलर टाइल्स। ओके, पर ब्रास ऑफ द पर्टिक्युलर टाइल्स विल बी डिपेंडेड अपॉन द साईज, जी 1 फीट बाय 1 फीट आहे, 2 फीट बाय 2 फीट आहे, ॲज वेल ॲज द थिकनेस त्याची किती आहे तुमची, साधारण 7 ते 8 mm थिक। जनरली सर्व टाईल्स आता 7 ते 8 mm थिक्स असतात। इन द प्रिवियस जेव्हा ओण जेव्हा कोई होतं त्याच्यामध्ये तुम्हाला वेगवेगळ्या थिकनेसचे टाईल्स भेटायचे, आता ऑलमोस्ट सर्व टाईल्स तुमच्या सेमच असतात। ओनली एक ऑफ द WC बाद द टाईल्स आर ऑफ द लोअर थिकनेस, वेर एज फॉर द जनरल कन्स्ट्रक्शन वर्क द टाईल्स इज अ ग्रेटर थिकनेस। ओके, आणि जर तुमच्या कंपाऊंड वगैरे तुमचे तिथे जर एक्स्ट्रा टाईल्स बघितला तर त्याचे सुद्धा साईजेस तुमचे थोडे हायर राहतात, बट दॅट इज नॉट मच ऑफ द बिगर डिफरन्स। ओके, इन द प्रिवियस इयर्स द डिफरन्स वॉज अ वे टू बिग। ओके, डिपेंडिंग अपॉन द टाईल्स, डिफरंट टाईल्स। नाउ व्हाट इज द जनरल द थिकनेस ऑफ द टाईल्स इज 7 to 8 mm फॉर द ऑल, ओनली इन केस ऑफ द डॅडो, फक्त जे काही डॅडो वगैरे प्रोव्हाइड करायचे असते तुम्हाला WC बाथला, तिच्यात मध्ये फक्त साईज भरपूर कमी असते, बाकी बेस्ट बेस्ट टाईल ऑफ द पर्टिक्युलर WC ऑर द बाथ, ओके, जो काही तुमचा बेस असेल ते सुद्धा तुमची थिकनेस जी असते ती 7 to 8 mm असते। ओके, सो दिस पर्टिक्युलर टू स्पेसिफिकेशन विल बी रिक्वायर्ड फॉर यू टू कॅल्क्युलेट द ऑर टू मेजर द क्वांटिटी सॉरी द रेट ऑफ दॅट पर्टिक्युलर टाइल दॅट पर्टिक्युलर टाइल्स। ओके, इज द थिक फॉर द फ्लोरिंग लेड ऑन द बेड बट 20 mm थिक सिमेंट मॉर्टर। ओके, that particular tile will required a level bed to be placed on. Okay, in case of the base jo kai general tumcha floor asel, tumcha ground floor asel kiwa top floor asel, tyachya madhe tumcha rcc kiwa slab aslyamule paras vedas ek base la det nahi, paras vedas directly sudha tumcha rcc varthi place kele jatat, paras vedas kele jatat, but in general case even if the particular room has a base of the rcc floor or the pcc bed, still we are going to provide a separate bed of the cement mortar. It will be on the 2 cm thick, okay, so that it will be leveled properly. Okay, and the bonding of that particular tiles and the bed, PCC bed or the slab will be much greater. Okay, so generally that is what a bed provide for 20 mm. On that particular bed a slurry is poured. Okay, like 2 mm thickness each सिलरी आहे ती पोर केली जाते आणि त्या पर्टिक्युलर पोर केल्या वरती तुमची काही टाईल आहे ती फिक्स केली जाते. ओके, जर तुम्ही टाईलचं कन्स्ट्रक्शन आय थिंक बघितलं आहे की नाही, स्टार्टिंगला एक जनरल जो काही रफ सर्फेस आहे आपला
okay, this is rough surface. On this particular surface, a 20 mm thickness mortar will be provided. इथे जे काही असेल तुमचं मॉर्टर प्रोव्हाइड केलं जाते. ऑन दॅट पर्टिक्युलर मॉर्टर द सिमेंट स्लरी इज पुअर्ड. ओके, सिमेंट स्लरी राहते डायरेक्ट, म्हणजे पाण्यासारखीच राहते ती. आणि ती पर्टिक्युलर जो काही टाईल्स असेल समजा असा प्रोपोर्शन टाईल्स असेल, टाईल्स वरती अशी सर्वीकडे ती पसरवली जाते. आणि ऑन दॅट पर्टिक्युलर ऑन दॅट पर्टिक्युलर सिमेंट मॉर्टर, वन्स द सिमेंट स्लरी इज पुअर्ड, द पर्टिक्युलर टाईल इज फिक्स्ड ऑन दॅट पर्टिक्युलर जे काही तुमची सिमेंट हे असेल, बेड असेल, त्याच्यावरती टाईल जी आहे ती फिक्स केली जाते. ओके, तर व्हिडिओ भेटला तर बघू आपण नेक्स्ट एक लेक्चर किंवा मग तुम्हाला याच्यावरती पाठवून दिली कसं करतात तर. ओके, ऑलवेज रिमेंबर दॅट जेव्हा पण तुम्ही रेट अनालिसिस करणार कोणत्याही कन्स्ट्रक्शन, त्याचे प्रोसिजर तुम्हाला माहिती असायला हवी. इन द यु नो द व्हॉट व्हॉट हाऊ द पर्टिक्युलर प्रोसिजर इज परफॉर्म, देन यू विल नो द मटेरियल्स रिक्वायर्ड ॲज वेल ॲज द लेबर रिक्वायर्ड. सो ही एक मेथड लक्षात ठेवा. सर्वात आधी आपण एक सिमेंटचा बेस, सिमेंट मॉर्टरचा बेस तयार करणार, त्यावरती आपण एक सिमेंट स्लरी पोअर करणार. ओके, आणि त्या पोअर केलेल्या स्लरीवरती आपण जी काही टाईल आहे ती फिक्स करणार. ओके, दिस इज द जनरल मेथड फॉर प्लेसिंग द सिरॅमिक टाईल फ्लोरिंग. ओके, आपण डिपेंडिंग अपॉन द डिफरंट टाईप ऑफ द फ्लोरिंग द प्रोसिजर माइट बी डिफरंट. ओके, ही जनरल सर्वीकडे ही जी काही आपली जनरल, आता जर तुम्ही लोकली गेला कोणतीही कोणत्याही साईटवर गेला तर हीच प्रकार, ही जी मेथड आहे किंवा ही जी काही प्रोसिजर आहे ती फॉलो केली जाते. ओके, सो ओके, इन्क्लुडिंग सिमेंट फ्लोर फिलिंग ऑफ द जॉइंट्स व्हाइट कलर सिमेंट. ओके ओके, नो प्रॉब्लेम. सो द रिक्वायर्ड मटेरियल्स विल बी ऑब्विसली, फर्स्ट द टाइल्स विल बी रिक्वायर्ड, नेक्स्ट विल द सिमेंट विल बी रिक्वायर्ड, नेक्स्ट ऑब्विसली मॉर्टर इज देअर, देअर फॉर फाईन एग्रीगेट एंड सिमेंट विल बी रिक्वायर्ड, अँड द वॉटर इज रिक्वायर्ड. ओके, अँड द इन केस ऑफ द मेसन ऑब्विसली मेन मजदूर अँड द मेसन वगैरे. ओके, पुलीची गरज नाही तुम्हाला, कारण मॅक्झिमम याच्यामध्ये जास्त काही ट्रान्सपोर्टेशन नाही तुम्हाला, फक्त मेल मेसन असेल त्याला मध्ये त्याला तुमचा मेल मजदूर लागेल. ओके, सो देन नो एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट इज देअर. ओके, नाव कॅल्क्युलेटिंग द मटेरियल्स रिक्वायर्ड फॉर दॅट पर्टिक्युलर फ्लोरिंग. ओके, नाव अगेन तुमचे टोटल 3 लेयर्स आहेत. ओके, फर्स्ट वन इज युअर सिमेंट मॉर्टर लेयर. ओके, नेक्स्ट वन इज युअर सिमेंट स्लरी लेयर. ओके, अँड थर्ड इज युअर टाईल लेयर. ओके, सो फर्स्ट कॅल्क्युलेटिंग द क्वांटिटी ऑफ द मटेरियल रिक्वायर्ड फॉर द सिमेंट मॉर्टर लेयर, देन क्वांटिटी ऑफ द मटेरियल रिक्वायर्ड फॉर द सिमेंट स्लरी लेयर, अँड देन क्वांटिटी ऑफ द मटेरियल रिक्वायर्ड फॉर द टफ सर्फेस, दॅट इज द टाईल सर्फेस. ओके, सो फर्स्ट ऍज द पर्टिक्युलर वर्क विल बी मेजर, टाईल फ्लोरिंग विल बी मेजर्ड इन द मीटर स्क्वेअर, देअर फॉर कन्सिडरिंग द टोटल क्वांटिटी ऑफ द वर्क एज 100 मीटर स्क्वेअर, is the total quantity of as 100 meter square. Okay, now the thickness of the particular mortar layer for the leveling is 20 mm or the 2 cm, therefore 100 multiplied by area multiplied by the width height or the thickness, that is 20 mm or 2 cm, that is 0.02 meter, that will give us the quantity of the mortar as 2 m³. Okay, ओके, जनरल कॅल्क्युलेशन आहे तिथं मी हे नाही केलं त्याला. ओके, सो जस्ट अंडरस्टँड द पर्टिक्युलर टॉपिक. सो क्वांटिटी ऑफ द ड्राय मॉर्टर विल बी 100 मल्टीप्लाइड बाय 0.02, दॅट विल गिव्ह अस द क्वांटिटी ऑफ द ड्राय मॉर्टर एज 2 m³. नो अगेन द पर्टिक्युलर सर्फेस वेअर वी आर गोइंग टू प्रोव्हाइड द पर्टिक्युलर मॉर्टर इज ऑफ द अनइवन सर्फेस विल बी देअर. ओके, स्टील जो काही सर्फेस असेल तुमचा तो जरी अनइवन असता, दॅट विल बी इधर जो काही तुमचा बेस असेल तुमचा इधर कॉन्क्रीट सर्फेस असेल, किंवा जर तुमचा टॉप फ्लोअर असेल तुमचा, इन दॅट केस तो टॉप फ्लोअरचा जो काही तुमचा स्लॅब असेल त्याच्यावरती तुम्ही फ्लोरिंग प्रोव्हाइड करणार. देअर फॉर दॅट पर्टिक्युलर सर्फेस विल बी अ इवन सर्फेस, देअर फॉर इन्क्रीजिंग द पर्टिक्युलर ड्राय मॉर्टर बाय ओनली इन्क्रीजिंग द पर्टिक्युलर ड्राय मॉर्टर बाय ओनली 10%. ओके, सो द क्वांटिटी ऑफ द ड्राय मॉर्टर considering the unevenness of the surface and the allowance for the compaction will be 2, that is the quantity of the dry mortar multiplied by 1.1, that will give us the quantity as 2.2 m³. okay, this is a simple calculation. Again, this is your dry mortar. For considering the wet mortar, again mortar sathi apan je kai 25% increase karto, for the concrete we increase it by the 50 to 52%, for this mortar we increase it by the 25% to get the wet dry
दिस इज द वेट मोर्टर, आई ड्राई नहीं, ओके। सो टू गेट द ड्राई मिक्स मोर्टर फॉर द सेम, सो इंक्रीजिंग इट बट 25% दैट विल बी 2.2 मल्टीप्लाइड बाय 1.25 दैट विल गिव अस द क्वांटिटी ऑफ द ड्राई मिक्स मोर्टर एज 2.75 मीटर क्यूब, ओके। सो कैलकुलेट द, नाउ वी हैव द प्रोपोर्शन ऑफ द मोर्टर एज 1:4, ओके। हियर द mortar is mentioned as a 20 mm thick mortar with a proportion of 1:4 cement mortar, okay. Therefore the quantity of the cement 2.75, the quantity of cement will be 2.75 divided by 1 plus 4. Similarly calculate the quantity of the cement, number of the cement bags required for the first layer, okay, and number quantity of the fine aggregate required for the फर्स्ट लेयर, ओके। जी काही तुमची सिमेंट मॉर्टरची लेयर असेल फर्स्ट फॉर युनिफॉर्म थिकनेस ऑफ दिस पर्टिक्युलर, एक युनिफॉर्म लेवलिंग तुम्हाला प्रोव्हाइड करण्यासाठी आपण सिमेंट मॉर्टरची लेयर प्रोव्हाइड करणार। कॅल्क्युलेट द क्वांटिटी ऑफ द सिमेंट अँड द कॅल्क्युलेट क्वांटिटी ऑफ द सँड रिक्वायर्ड फॉर दॅट पर्टिक्युलर फर्स्ट लेयर, ओके। दिस लेयर इज ऑफ द 20 mm थिक एज अ ratio of 1:4 2.75 divided by 1 plus 4, that is 5. That will be 0.5 something. So 2.75 divided by 1 plus 4, that will be 0.555 meter cube. Cement mix will be 0.55 divided by 0.035, that will be 15.17, that will be 16 max, okay. So here par this sumsa hai. Now the cement slurry for the adhesion will be required, okay. That particular cement slurry is of the thickness 2 mm, okay. Area will be same, that is 100 meter square, okay. The quantity will be 100 multiplied the area multiplied by the thickness. Thickness is 2 mm, okay. So 0.002, so quantity of the wet slurry will be 100 multiplied by thickness, that is 0.002, that will give us the quantity of the cement slurry as 0.2 meter cube, okay. So from that particular 0.2 meter cube, increasing that part again, this is the wet quantity, okay. So for the dry volume we are going to increase it by the 25%, 0.2 multiplied by 0.02 as litha, okay, 0.2 multiplied by 1.25, that is increasing it by the 25%, that will give us the quantity of the cement, okay. Now the cement slurry will only be cement slurry manje kadhi cement asel ani water asel. Therefore the quantity of the cement will be 0.25 meter cube, 0.25 divided by 0.035, that will give us the number of bags as a 8 bags, okay. So both a first layer tumchi zali, first layer is of the cement mortar, second layer was of the cement slurry, second layer of the cement slurry chiti sudda layer zali. For that the only cement is required for the mortar, cement and aggregate will be required, okay. The third layer is of the tile. Now a tile will be measured in the meter square or the brass, okay. So 100 meter square upon measure kelela aahe, therefore the quantity of the tile required will be 100 meter square, okay. So the quantity of the tile required will be 100 meter square.
Now calculating the cost of the tiles and the cement, the cement आणि फाइन एग्रीगेट जर सेम असेल तुमचं टाइल्सचा तुमचा जो काही रेट असेल किती रेट असतो तुमचा टाइल्सचा सध्या किती रेट चालू आहे आपला सिरेमिक टाइल्सचा पर ब्रास रेट कोणाला माहिती आहे का? व्हॉट इज द ऑनगोइंग और द मार्केट रेट ऑफ द सिरेमिक टाइल्स? ओके जे काही तुमचे स्पार्टेक्स वगैरे म्हणतो आपण ₹330 पर ब्रास ₹300 ओके नाउ द रेट ऑफ द टाइल्स जनरली 3,000 भरपूर कमी झाला 3,000 तुमचे 3,000 मध्ये नाही भेटत सध्या आताच काल आम्ही घेतलेले मिनिमम तुमचा 3,500 भाव असतो तुमचा 3,500 रुपये एकदम लो क्वालिटीचे तुमचे फॉर द सिरेमिक टाइल्स जे आपले जनरली हाऊस मध्ये यूज होतात आणि चांगल्या क्वालिटीचे तुमचे 48 पर्यंत मिडल क्लास आणि 58 पर्यंत 5,800 पर्यंत तुम्हाला बेस्ट भेटते किंवा 4,800 मध्ये सुद्धा तुम्हाला प्रॉपर भेटून जाते. ओके कालच आम्ही खरेदी केली आता 5,500 मध्ये भेटते आम्हाला व्हाईट कलर मध्ये टॉप ब्रँड तुमचा. सो द रेट इज जनरली 3,500 पासून पुढे चालू होता. तुमचे जे काही बाथरूमच्या टाइल्स असतील आणि जे तुमचे डायडोच्या टाइल्स असतील त्याचा रेट कमी असतो तुमचा. जनरली जर तुम्ही घ्यायला गेलेत मार्केटमध्ये टाइल्स तर जे काही तुमचे स्कर्टिंग वगैरे आहेत ते त्याच्यामध्ये इन्क्लूड केले जातात. ओके स्कर्टिंग मध्ये जी म्हणजे जे काही स्कर्टिंग आहे त्याचं एक्स्ट्रा कॉस्ट घेत नाही ते मॅक्झिमम वेळेस जर तुम्ही टाइल्स घ्यायला गेले असता कधी तर स्कर्टिंग त्याच्यामध्ये इन्क्लूड करून देऊन देतात. म्हणजे जेवढे तुम्ही जेवढ्या ब्रासचे टाइल्स घेणार त्यानुसार ते साईज वगैरे त्याच्यामध्ये इन्क्लूड करून देतात. इट इज अ डिस्काउंट म्हणून ऍड करतात ते काही वेळेस. एकदा साईटला व्हिजिट देत चला. यस वन ब्रास इज 10 फीट बाय 10 फीटचा तुमचा हे राहतो तो ब्रास म्हटलं म्हणजे एक ब्रास टाइल म्हणजे 10 फीट बाय 10 फीट. सो इट इट माइट व्हेरी डिपेंडिंग अपॉन द लोकेशन युअर पर्टिक्युलर लोकेशन. ओके जनरली काल आम्ही 5,500 मध्ये म्हणजे चांगला क्वालिटी जी होती तरी सुद्धा 3,500 पासून तुमची सुरुवात होती समजा. सो इट विल डिफर डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ द टाइल्स यू आर परचेसिंग. ओके सो द टाइल्स आर टाइल्सचे भरपूर प्रकार आहेत. तुम्ही भरपूर प्रकार आहेत टाइल्सचे. सो इज दॅट जनरली द रेट इज समथिंग 3,500 टू 4,000 किंवा 5,000. ओके सो हियर आय थिंक द रेट विल बी 15 मीन्स दिस रेट आय थिंक समथिंग 4,000 च्या वरती येईल काहीतरी तुमचा. ओके 4,042 समथिंग येईल समजा असा हा रेट. सो दॅट विल बी युअर रेट. सो कन्सिडरिंग पर्टिक्युलर रेट द टाइल्स ऑफ रेट पर ब्रास मधून मीटर स्क्वेअर मध्ये करायचा. तो मीटर स्क्वेअर 1,500 असतो तो 1,500 मीटर स्क्वेअर मध्ये कोणी देत नाही आपला तरी सुद्धा आपल्याला कॅल्क्युलेशन करायचे आहे मीटर स्क्वेअर मध्ये. ओके सो कॅल्क्युलेट द कॉस्ट ऑफ द टाइल्स अँड द कॉस्ट ऑफ द सिमेंट अँड द फाईन एग्रीगेट. ओके नाउ नेक्स्ट हे तर आय थिंक जनरल कॅल्क्युलेशन आहे याच्यामध्ये तुम्हाला काही इश्यू नसेल. ओके नेक्स्ट इज अ मेसन रिक्वायर्ड. नाउ जनरली फॉर द मँगलोर टाईलची तुम्हाला फक्त दिलेली आहे मँगलोर टाईप. फॉर द मँगलोर टाईलिंग द वर्क डन बाय द पर्टिक्युलर पर लेसन मेसन इज 6 स्क्वेअर मीटर अँड इथं आय थिंक ओके हियर द इट इज नॉट गिवन फॉर द फॉर द सिरेमिक टाइलिंग द क्वांटिटी ऑफ द बाय द वन or one to particular mason in one day it's meter done by mason you are there ek any mason as manta apla kada la. okay meter square of the work can do. okay this belongs to the ceramic tiling. okay now tiling che various types of the shahabadi tiles wagar varpa types se tiles che various types hai depending upon the particular type of the tiles this particular task work of the worker the task work of the mason will be different but just know that for the ceramic tiling
transfer of the mason is 10 meter square. Okay, so for the okay, so for the 10 meter square, the head masons required will be 1 by 10 means one head masons will be required. Head masons will be required. Main mazur will be again for one mason, one main mazur is required, therefore 12. For the 10 masons, 10 male mazur will be required. As a female kuli, so that's specially kahi kaam nasalyamule, there is no female kuli will be required. Okay. And the vistri requirement will be 1:5. Okay, means for every 5 mason, 1 vistri is required. Total masons are 10, therefore vistri requirement will be 2. Okay. Now in this particular case, the coolie might be required to transport the tiles from the particular storage facility to the particular mason. But jay kahi particular work hai, no distribute aste. Therefore, no extra coolie is provided. Okay. Now in suppose in case of the brickwork, okay, in case of the brickwork, the coolie is required. First, that particular coolie will have to transport the bricks, okay. Ek extra material tum add hote brick je tumhala transport karav lagte, in addition to the mixing je ka tumhi mortar mix karna, tacha addition madhe tumhala brick sudha transport karav lagta, tyamule in case of the in case of the brickwork, the female coolie is provided. Similarly in case of the tile, the similarly in case of the tile, the particular mason will be required, sorry, coolie will be required. But jar tumhala construction maithi asel kasa prakar construction hote in case of the flooring, first the for the whole area, the first layer will be placed. Okay, je kai tumchi cement mortar chi layer asel ti sarvat purna je kai tumcha samjha 10 brass work asel ta purna 10 brass work varti tumchi adhi je kai mortar aite place kela jate. Once that particular mortar is placed, then the cement slurry is poured and then the tiling is provided. Manjas kai tumhala extra labor lagat nahi, karan in case of the brick work you will also require the mixing of the ekagad tumhala mortar mix sudha karav lagat asel, dusre kade tumhala transport sudha lagat, means both the coolie and the mazdoor is required at the same time. Whereas in case of the tiling work, the construction work is in the various stages. First step will be the mortar, second step will be the slurry, and third step will be the putting the particular ceramic tiles on the floor. Okay, so as the particular work is divided in the step, there is no extra female extra coolies required. Okay, a most favorable question ahe tumcha, maximum vedas tumhala vyava madhe vicharat oral madhe ki particular brick work madhe apan karan cement plastering madhe tumcha fakt baga in case of the plastering there is no coolie required because there is no extra additional material such as a brick or the aggregate. Only the mortar mixing is there and this tumhala provide karayche aste, transport karayche aste. But in case of the cement, in case of the tile, the extra material is there karan tile tumhala transport karayche aahe, tyamule like question asto tyancha. So remember the reason behind the not providing the for the tiling work, because the particular work is divided into various steps, therefore at one instant no coolie, both of them are not required, coolie and the mazdoor, only one of them is required. Okay, once the base construction of the base layer is finished, the same mazdoor will be used as a transporter for the placing of the tiles. Okay, so there is no extra coolies required. So from that, the number of mason required will be 1, main mazdoor required will be 10, female coolie will be required, and the bisti requirement will be 2. Okay, so similarly calculating the doing the same calculations, one head mason will be required, or the mason first class or the supervisor, and then the mason second class will be required 10, male mazdoor will be required, and the 2 bisti will be required. Okay, let us calculation kela antar the total cost to them 1925.16. खूप लो आला तसा तुमचं तुमचं टाईलचा कॉस्ट त्या प्रमाणात येईल. ओके, 192.25.6 रुपीज पर मीटर स्क्वेअर. ओके, जस्ट रिमेंबर दिस, याचं कॅल्क्युलेशन आणि मटेरियलचं कॅल्क्युलेशन चेक करत चला, बाकी हे तुमचं कॅल्क्युलेशन तर सेमच आहे, याच्यामध्ये एक्स्ट्रा तुमचं काही
रन करण्याची गरज नाही प्रत्येक वेळेस. ओके, हे सर्व तुम्हाला प्रॅक्टिकल मध्ये सुद्धा परत परफॉर्म करायचं असेल, सो देर इज अ नो इश्यू अबाउट दॅट. द मोस्ट इम्पॉर्टंट ऍप मला राहून गेला होता बर्न ब्रिक मेसनरी. ओके, ब्रिक मेसनरी इन द सुपरस्ट्रक्चर. सो द स्पेसिफिकेशन फॉर द ब्रिक मेसनरी इज प्रोव्हाइडिंग अ सेकंड क्लास बर्न ब्रिक वर्क ब्रिक मेसनरी विथ आयस टाइप ब्रिक्स. ओके, स्टँडर्ड ब्रिक्स, स्टँडर्ड ब्रिक्सची साईज तुमची असते 19x9x9. ओके, दॅट इज द इंडियन स्टँडर्ड टाइप ब्रिक्स. In a cement mortar of 1:6 in the superstructure, including striking joints, racking of the joints, water and scaffolding, it is complete. Okay, so obviously again we have to calculate the required materials. Materials required will be obviously bricks, the cements will required and the fine aggregate. Ye jagaga mortar asel tumcha and the water required. Okay, again mason first class will be there for the supervision, mason second class will be there for the construction work, male mazdoor will be there for the mixing work, female coolie will be there for transportation of the bricks, and the bhisti will be required to water that or the cure that particular work after the completion. Okay, pratyekacha role yacha madhe sampadun ghet chala. Okay, learn the role of each and every labor, then depending upon each of the role of the each labor, you can calculate the number of labors or the type of the labor required for the different types of the work. Okay, so first considering the work as a brick masonry will be measured in the meter cube, considering the quantity of the work as a 10 meter cube, and the IS type bricks mean Indian standard type brick, jika hai tumche size is a 19x9x9 cm. Okay, 19x9x9, and considering the quantity of the work as a 10 meter cube. Now how many bricks are required in 1 meter cube with wastage and without wastage sanga mga. Number of brick required per meter cube. With wastage asta ka without wastage asta de pan sanga. ओके, 500 सर्वांना माहित असतं, ते विथ वेस्टेज असतं का विदाउट वेस्टेज असतं. हा टॉपिक तुमचा झाला असेल, आय थिंक बीसीएम मध्ये झाला असेल, बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन मध्ये. त्यांनी विचारणार सुद्धा की एका मीटर क्यूब मध्ये किती राहतात. कॉम्पिटेटिव्ह एक्झाम मध्ये तर मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन आहे हा तुमचा. पण डिप्लोमा बेसिस वरती in case of the cement brick work we consider the 1 cm thickness of the cement bonding. Okay, jika tumchi sorry jika mortar thickness cell, that will be your considering the mortar thickness as a 1 cm. Okay, so for every 1 meter cube the number of bricks required will be 475. This is without wastage. Okay, and with wastage it comes to the 500 number. 500 bricks will be required for the 1 meter cube with wastages. Okay, suppose jika tumche particular wall ase as per the standard, the particular wall will be of the 19
19.9 मीटर. ओके, जी काही तुमची वॉल असेल असे समजा तुमची जर ब्रिक तुम्ही प्रोव्हाइड केली. ओके, नो ओरिजिनल डायरेक्शन, दिस इज युअर दिस इज युअर स्ट्रक्चर. ओके, सो द ऑब्व्हियसली द विड्थ ऑफ द वॉल विल बी द विड्थ ऑफ द पर्टिक्युलर टाइल, सॉरी पर्टिक्युलर ब्रिक. ब्रिकची जेवढी विड्थ असेल तेवढीच तुमची वॉलची विड्थ असेल. ओके, वन ब्रिक वॉल जर घेतली तुम्ही, देअरफोर दिस विल बी युअर 19 सेंटीमीटर ऑर द 0.19 मीटर. सो कन्सिडरिंग द वॉल ऑफ द 20 मीटर बाय 5 मीटर बाय 0.19 मीटर and the size of the brick with mortar will be 20 by 10 by 10. okay, manje kay tumchi hi particular brick asel tumchi suppose this is your brick. okay, so the mortar layer will be there on the both of the ends. okay, apan kay consider karto ki je kay tumche particular brick asel yachyavar suppose this is your brick. okay, the mortar will be mortar layer will be there on the or the fourth side. apan mortar layer consider karto of the 0.5 mm thickness. okay, हे जी तुमची दुसरी ब्रिक असेल इथं, दिस पर्टिक्युलर सेकंड ब्रिक विल बी देअर, त्याची सुद्धा तुमची टोटल द थिकनेस ऑफ द पर्टिक्युलर मॉर्टर विल बी 1 सेंटीमीटर. ओके, बिटवीन द टू ब्रिक्स, देअर फोर फॉर द इच एंड ऑफ द ब्रिक द थिकनेस ऑफ द मॉर्टर विल बी 0.5 सेंटीमीटर. ओके, दोन्ही साइडचे जर तुम्ही कन्सिडर केले, दॅट विल बी 0.5 अँड अगेन 0.5. ओके, दिस विल बी 0.5, दिस विल बी 0.5. म्हणजे जी काही समोरची ब्रिक असेल त्याच्यासाठी, देअर फोर कन्सिडरिंग थिकनेस ऑफ द पर्टिक्युलर मॉर्टर ऑन द वन इच साइड as a 0.5, the total thickness of the particular brick structure chi kai length asel, that will be 19 hoti aadi, 19 plus 0.5 plus 0.5, that will give us the total length of the structure as a 20 cm. similarly for the header, again considering the same proportion, that is 9 plus 0.5 plus 0.5, that will be 10. okay, so ani height sudha same tumcha 9 plus 0.5 plus 0.5. So therefore the dimension of the particular brick will be 20 by 10 by 10 centimeter, means considering the cement mortar on all four sides of the bricks. okay, see je kai particular brick ahe tiche all je kai char side ahe ta all four sides la apan consider karnar 0.5 centimeter thick plaster. okay, so that will be the size of the brick will be 20 by 10 by 10 by 10. The quantity of the brick required will be obviously total quantity, that is 20 multiplied by 5 multiplied by 0.9. I think the quantity tumchi 19 meters cube ite, 19 meter cube divided by the size of the particular each brick after the mortar, that is 20 multiplied by 10 multiplied by 10, that will give us the quantity of brick required as a 9500 bricks will be required. okay, now ओके, नाव द ओके द क्वांटिटी ऑफ द ब्रिक रिक्वायर विल बी 9500, बट इन दिस पर्टिक्युलर केस वी आर कन्सिडरिंग द साईज ऑफ द ब्रिक एज अ 20 बाय 10 बाय 10, वी आर कन्सिडरिंग द पॉइंट एक्स्ट्रा 0.5. ओके, जी काही जनरल तुमची वॉल विड्थ असेल, दिस इज दिस विल बी युअर जनरल वॉल विड्थ, दॅट इज 0.9. ओके, दिस विल बी युअर जनरल वॉल विड्थ, दॅट इज 0.19. but in our case what we are going to consider the we are going to consider the 1 cm mortar on all four sides of the particular wall. okay,
जे पर्टिक्युलर ब्रिक असेल त्याच्या चारही साईडला आपण काय केलं, एक 0.5 सेंटीमीटरची जे काही थिकनेस ऑफ द सिमेंट मॉर्टर इज प्रोव्हाइडेड, ओके, असं आपण कन्सिडर केलं. देअर फोर द साईज ऑफ द पर्टिक्युलर ब्रिक वॉल पर्टिक्युलर ब्रिक वॉज 20 बाय 10 बाय 10, ओके, फॉर द इज ऑफ अवर कॅल्क्युलेशन. कारण जे काही तुमची पर्टिक्युलर आता इथं समजा इथं जे असेल, इथं जर आपण कन्सिडर नाही केली इकडची थिकनेस गॅप केली, इकडची थिकनेस आपण कन्सिडर काही नाही, ओनली वी आर इफ यू आर कन्सिडर ओनली 3 साइड्स ऑफ द पर्टिक्युलर ब्रिक अँड देन वी आर ऍड एट द पर्टिक्युलर, बट दॅट पर्टिक्युलर ब्रिक विल बी इथं समजा वर्टिकल प्लेस इन दिस पर्टिक्युलर इट कॅन बी प्लेस इन दॅट केस अगेन द कॅल्क्युलेशन बी डिफरंट. देअरफोर व्हॉट वी डू, वी कन्सिडर द पर्टिक्युलर ब्रिक ऍज अ पूर्ण चारही साईडला जे काही ब्रिक आहेत त्या चारही साईडला आपण एक 0.5 सेंटीमीटरचा जो काही लेअर आहे तो प्रोव्हाइड केला असं कन्सिडर करतो, सो दॅट देअर विल बी इज इन द कॅल्क्युलेशन, ओके. अँड सो द पर्टिक्युलर डायमेन्शन इज 20 बाय 10 बाय 10 अँड दिस विल बी सेम फॉर द ऑल टाईप ऑफ द ब्रिक, ओके. तुम्ही कोणतंही सेक्शन घ्या, साईड व्ह्यू घ्या, टॉप व्ह्यू घ्या, जर तुम्ही 20 बाय 10 बाय 10 केलं देन द width of the particular dimension of the particular brick will be valid for the all of the direction, okay. Once the particular dimension is fixed, then we have calculated the number of bricks required as 9500. But now in our case, we have considered the wall length as a 20, okay, 0.2 meter, okay. We have considered the wall length as a 0.2 meter, कारण आपण इथली 0.5 ऍड केली आणि इथली 5 ऍड केली आपण, त्यामुळे टोटल थिकनेस आपण किती घेतलेली आहे, 0.2 घेतलेली आहे, ओके. देअरफोर डिवायडिंग दॅट पर्टिक्युलर therefore dividing that particular quantity with the original thickness we have considered, that is 20 multiplied by 5 multiplied by 0.2, that is 20 meter cube, okay, divided by 9500 divided by 20, that will give us the 475 bricks per meter cube, okay. Instead kiwa asa calculation karanantar asa sudha tumhi karu shakta directly, he je kai tumche extra wall width ahe, okay, he je kai tumcha extra volume apan jo kai ghetlela ahe तेवढा व्हॉल्यूम मायनस करून घ्यायचा फ्रॉम द पर्टिक्युलर ब्रिक वर अँड देन कॅल्क्युलेट द क्वांटिटी ऑफ द ब्रिक वर, ओके, दॅट विल ऑल्सो गिव्ह यू द क्वांटिटी एज अ 475 ब्रिक्स पर मीटर क्यूब, ओके. याचं थोडं प्रॉपरली करा, कारण बऱ्याच पुस्तकांमध्ये खास करून निराली वगैरे मध्ये तुम्हाला डायरेक्टली सांगितलं जातं की फॉर द 1 मीटर क्यूब द क्वांटिटी ऑफ द ब्रिक वर रिक्वायर्ड इज 500 नंबर्स, ओके, अँड देन ऑन दॅट पर्टिक्युलर 500 वरती परत ते अजून 5-10% वेस्टेजेस ऍड करतात आणि तुमची जी काही क्वांटिटी होती ती तुमचं 525 असं काहीतरी घेतात ते, ओके. इन मेनी ऑफ द बुक दॅट पर्टिक्युलर एरर इज देअर, बट रिमेंबर दॅट द नंबर ऑफ ब्रिक्स रिक्वायर्ड पर मीटर क्यूब इज 475 अँड ऍडिंग द 5% वेस्टेज दॅट पर्टिक्युलर क्वांटिटी कम ॲज अ 500 नंबर्स पर मीटर क्यूब, ओके. बिकॉज दिस हे आपण कशावरून घेतो, कारण ही जी आपण साईज कन्सिडर करत आहोत 20 बाय 10 बाय 10, दिस इज नॉट व्हॅलिड फॉर द ओरिजिनल ब्रिक वर, बिकॉज द वी आर कन्सिडरिंग एक्स्ट्रा 0.5 mm ऑन द बोथ साईड, बोथ साईडला आपण एक्स्ट्रा 0.5 mm ऍड करतो व्हाईल कन्सिडरिंग दिस पर्टिक्युलर साईड पर्टिक्युलर साईज, देअर फोर दिस पर्टिक्युलर व्हॅलिड, ओके. त्यामुळे हे जे याच्यामध्ये जे काही आपण नंबर येतात की 500 ब्रिक आपल्याला लागतात, दॅट इज नॉट व्हॅलिड, वी हॅव टू डिडक्ट दिस पर्टिक्युलर क्वांटिटी so that the quantity will be the net quantity, okay. So remember the remember that particular point that the number of bricks required per meter cube for the 1 meter cube without wastages is 475, okay, and with wastages considering the 5% wastages is comes to the 500 numbers, okay. Remember this particular point, okay. Jar without wastage kela the 1 meter cube sathi tumche 475 brick lagtat, त्याच्यामध्ये 5% ऍड केला तुम्ही तर तिथे तुमचं 1 मीटर क्यूब साठी 500 ब्रेक्स, ओके. सो फॉर द 1 मीटर क्यूब द 500 ब्रेक्स जर तुम्ही कन्सिडर करत असेल दॅट विल बी इन्क्लुडिंग द वेस्टेजेस, सो देर इज नो नीड टू ऍड द एक्स्ट्रा वेस्टेजेस, ओके. सो द नंबर ऑफ ब्रेक्स रिक्वायर्ड इन्क्लुडिंग द वेस्टेजेस फॉर द 10 मीटर क्यूब ऑफ द वर्क विल बी 10 मल्टीप्लाइड बाय 500 नंबर्स, ओके, 10 मल्टीप्लाइड बाय 500
Number of bricks required including the vestige will be 10 multiplied to 500. That will give us the number of bricks required as 500. So quantity of the wet mortar will be total quantity minus the brick quantity. That will give us the total quantity just the number of bricks minus kela. That will give us the quantity of the wet mortar. Again, for the wet mortar including the जे काही वेट मॉटर असेल त्याचा आपण लेवलिंगचं जसं इंक्रीज करतो, सिमिलरली इन केस ऑफ द ब्रिक वर्क वी आर गोइंग टू इन्क्लूड 50% फॉर द फ्रॉग फिलिंग. ओके, जे काही तुमचं ब्रिक वर्क असेल त्याच्यामध्ये फ्रॉग असतो तुमचा प्रोव्हाइड केलेला. ओके, सो दॅट पर्ट फिलिंग दॅट पर्टिक्युलर फ्रॉग द एक्स्ट्रा मॉटर विल बी रिक्वायर्ड. ओके, देअर फॉर दॅट पर्टिक्युलर 15% विल बी देअर फॉर द फ्रॉग फिलिंग एज वेल एज द कटआउट. जे काही ब्रिक्स असेल त्याच्या युजसाठी जे काही तुमचे एक्स्ट्रा गॅप्स राहतील, जे तुम्ही किंग क्लोजर क्वीन क्लोजर प्रोव्हाइड करणार तिथं तुमचे जे काही गॅप्स राहणार एक्स्ट्रा तिथं तुम्हाला 10 सेंटीमीटरची करता येत नाही, मेंटेन करता येत नाही. सिमिलरली फॉर द बॉन्डिंग विल बी देअर. ओके, सो जे काही अदर टाइप ऑफ द वेस्टेजेस वगैरे त्यासाठी तुम्हाला एक्स्ट्रा मॉर्टर 15% इन्क्रीज करावं लागेल. दॅट विल बी युअर वेट मॉर्टर. फ्रॉम दॅट पर्टिक्युलर मॉर्टर अगेन इन्क्रीजिंग इट बाय द 25%. दॅट विल एज वी नो फॉर द मॉर्टर वी इन्क्रीज द पर्टिक्युलर क्वांटिटी बाय द 25%. बट दॅट विल गिव्ह अस द क्वांटिटी ऑफ द ड्राय मॉर्टर. ओके, बाकी तुमचं सेम मेथड असेल. देर इज नो एक्स्ट्रा कॅल्क्युलेशन इज देअर. The bricks, the number of bricks same. Now for the brick work. Okay. For the brick work in superstructure, the task work of the particular mason will be 1 meter cube. ओके, आपलं ब्रेक वर्क इन सुपरस्ट्रक्चर आहे. देअर फॉर द टास्क वर्क ऑफ द मेसन विल बी 1 मीटर क्यूब. टोटल नंबर ऑफ मेसन अवर पर्टिक्युलर वर्क इज 10 मीटर क्यूब. 10 मीटर क्यूब वर्क आहे तुमचं. देअर फॉर 1 मेसन कॅन डू द 1 मीटर क्यूब ऑफ द वर्क. देअर फॉर नंबर ऑफ मेसन रिक्वायर विल बी 10 मेसन. फॉर द नंबर ऑफ मेसन रिक्वायर विल बी 10 मेसन. नेक्स्ट, for the brick masonry in superstructure, the mason required, the brick masonry in the super sorry the brick masonry superstructure, the head masons required will be 1 head mason for the each 5 masons. So aapli number of masons hote tumche 10 masons. Number of masons was 10 masons. Therefore the number of head masons required will be 2. Next, for the brick masonry, the superstructure additional 2 per 5 masons will be required. Now, as per the for the brick masonry in the substructure, the number of labors required, number of men masonry required per mason will be 1. Therefore, that will be your 10 masons, okay? 10 masons for the substructure. And fourth, in brick masonry, the superstructure additional 2 mazdoor will be required per 5 masons. So here the total number of masons are 10. Therefore additional the number of masons required will be
10 lessons were required. Okay, for brick masonry in the substructure, the main masonry required will be one for the each mason, so therefore 10 masonry will be required for the substructure. Apply superstructure. For superstructure, additional 2 per 5 masonry required, so 10 masonry time total number of 2 plus 2, that is 14 masons will be required, sorry, male masonry will be required, and the female coolie again 2 plus 2, that is the 14 female coolie will be required. Okay, so number of head masons required will be number of head masons required will be 2, mason requirement will be 10, mazdoor requirement will be mazdoor requirement will be 14, female requirement will be again 14, that is 10 इथं जे होतं तुमचं प्रत्येकाला एक एक आणि त्याच्यामध्ये ऍडिशनल आपण केले फॉर एव्हरी 5 मेसन 2 एक्स्ट्रा मेसन्स विल बी मजदूर विल बी रिक्वायर्ड. ओके, अगेन 10 प्लस 2 प्लस 2, देन बिस्ती रिक्वायरमेंट विल बी 1:3, दॅट इज 3 मीन्स 3, सपोज 3 और 3:1:3, 3 किंवा 4 तुमचे बिस्ती लागणार तुम्हाला. ओके, सो द नंबर ऑफ लेबर्स रिक्वायर्ड फॉर द Request in superstructure will be 2 head masons, 10 masons, 14 male mazdoor, 14 female mazdoor, and the 3 bhistis. Okay. Okay, here consider karu naka ita 8 head. Okay. 2 head masons, 10 masons, 14 male mazdoor, 14 female kulu, and the 3 bhistis will be required. Okay, so again calculating the cost, the cost generally 5900 6000 parent the cost. Okay, the rate of that particular work. Okay, now the only few quantities are remaining. So painting wagera hai, that is the okay, the woodwork in door frame and woodwork in door panel. Okay, red is for the woodwork in door frame and woodwork in door panel. Again, that is simple analysis. Okay, so I think that will be we will be in the practical. Okay, red analysis, which are the different type of the example of yantar kina the general of the standard red analysis of the question mark which are the next up on the analysis upon the particular to more quantity of the work dealer. Suppose the brickworks of question which are okay, suppose 5 by 5 by 19 wall hai kiwa 20 by 8 by 0.9 wall hai, the cost as a calculate kara aur rate analysis kara. So that type chhi ki wo other different type Now for the practical assignment number 3 of the practical, already submit that particular assignment on the Google Classroom. You have to submit that particular assignment by the end of the Saturday night. Okay, Saturday end of the day for the Saturday. Saturday I think 7 9 12 to submit and I will check Sunday and then discuss that particular topic. Okay, 34 items of the work, 34 calculate kara. Check ani calculate kara. Okay, agar tumhar pure doubt asel tar discuss ekane fakt group ne ekane solve kela mhanje te sarvani copy no kara ek gosht ani ekan jar chukla tar dusra la ate correct karta yala. Okay, then the focus, the main focus is about solving all of the quantities and not about the just the submitting the particular assignment. Okay, परंतु तुम्ही स्वतःहून सॉल्व करणार आहे तिथपर्यंत तुम्हाला समजणार नाही. सॉलिड ऑन इवन ओन इवन जर बेसिस लो सॉलिड सॉलिड अवेलेबल ऑन इवर ओन. ओके, सपोज यू कॅन ऑल्सो डिस्ट्रीब्यूट दॅट पर्टिक्युलर द पाच पाच आयटम ऑफ द वर्क डिस्ट्रीब्यूट करून सुद्धा तुम्ही कॅल्क्युलेशन करू शकता. देर इज नो इश्यू देअर. तर जे तुम्ही पर्टिक्युलर पाच घेणार ते तुम्हाला जो काही पर्टिक्युलर नंबर असेल त्या सर्व त्या पर्टिक्युलर कॅल्क्युलेशन प्रॉपरली माहिती असायला हवं. एज वेल एज particular other group members would also check his calculations or her calculations. Pratyekane cross verify karat chala. Okay, the particular must be submitted, one must submit karaycha jayate. So next ikada aplya goal proper.
सिलेबस पेंडिंग वर्क इज टू मच, ट्राय टू सॉल्व, ट्राय टू, हे जर झालं तुमचं तर नेक्स्ट तुमचं आता दिवाळी वगैरे ना कोणते, सो जस्ट ट्राय टू सॉल्व अकॉर्डिंग टू क्वांटिटीज ऑफ द ऑल द 34 आयटम. वन्स दिस पर्टिक्युलर इज डन देन आपण आरसीसी कडे वळू शकतो, आणि एकदा आरसीसी सुरू झालं तुमचं इज मोर वर्स्ट इन नेचर कम्पेअर टू द ब्रिक वर्क, कम्पेअर टू द लोड बेअरिंग स्ट्रक्चर. Therefore, try to solve these 34 items as soon as possible. Submit them. Okay, connection will happen. Okay, that will be all for today's lecture. Okay, you can leave the lecture now. Okay, just remember to submit the assignment number.